Armsad eestimaalased, head kuulajad, kallid eurooplased. Eesti Vabariik tähistab sellel aastal 20. augustil 26 aasta möödumist meie taasiseseisvumisest. Pärast võõra võimu alt vabanemist oleme pööranud oma pilgud taas läände. Euroopa on meie püüdlusi toetanud ja ta ootas meid enda hulka. Meie unistus sai teoks ja me kuulume nüüd juba 13 aastat rahu, vabaduse ja ühiste väärtuste liitu. Kahe päeva pärast, kallid sõbrad, jõuab kätte aeg, kui Eesti võtab üle Euroopa Liidu nõukogu eesistumise. Võib plaksutada selle peal. Euroopa pilgud on meie peal ja me oleme taas suuremad, kui meie hulgast võiks eeldada. Peame seda aega kasutama targalt, julgelt, rääkima ise, aga enne kõike oskama teisi kuulata. Mida paremini tunneb Euroopa meie olemust, seda suurem on Eesti maa. Mida paremini mõistame teisi, seda ühtsem on Euroopa. Kallid Eesti inimesed, järgmisel aastal täitub Eesti Vabariigi loomisest 100 aastat. Olen kindel, et tähistame iseseisva Eesti suurepärast ja kindlat hetke veel ühte hoidvamas ja veel turvalisemas Euroopas. Ma soovin siiralt jõudu Eestile, jõudu Euroopa Liidule! Mul on nüüd suur au anda sõna Euroopa ülemkogu presidendile Donald Tusk. Palun, Donald. Thank you. Good evening, dear friends. I want to say just a few words that I want to dedicate to all Europeans, and you know these words very well. I will do it in Estonian. As you can imagine, I am a little bit nervous because I am not sure if you will recognize your language in my interpretation, but you know, at least I will try, and I hope that all my colleagues in all European capitals will understand, even if it is in Estonian, what is the main idea in these very simple and wise words. Me hojame nenda ihte, kui heitunut me silaspere, me hojame nenda ihte, ja läheme läbi mere, ja läheme läbi mere. Mis tõuseb me vastu tige, ja läheme läbi mere, ja muud me ei vaja tuge, kui üksteise selged ülad. Elagu Eesti! Thank you! Väga austatud ja head eestimaalased, ma ei mäleta, millal nii palju on olnud siin Vabaduse väljakul, nagu täna on siin meie inimesi, nii et ka järgmise esineja sisse juhatades võib teha kõva aplausi Euroopa Komisjoni president Jean-Claude Juncker, please! Tere ohtust. We are happy, Donald and myself, to be here tonight. This morning we were in Berlin. It was raining cats and dogs. Donald was responsible for that part of today's program. I'm responsible for the sun in Tallinn, and we are very happy that we are here. This is the first ever presidency of Estonia.
I know Estonia since 2000. I was several times in your beautiful country. You will come back by the end of September for having this digital summit Estonia is organizing. And I hope that by the end of September, the weather will be as beautiful as it is today. I'm happy that Estonia is taking over the leadership in the European Union. Estonia is a small country, a little bit bigger than Luxembourg, where I do come from, but Estonia is a great nation, and it has proved to be a great nation. That's why I'm saying, Elagu Esti, Elagu Europa. Aitäh.